Үлэбинэн бииртэн биир сахам кэрэ дьонун кытта билсэн, кинилэр сырдык ыраас эйгэлэрин бар дьоммор тарҕатарбынан дьоллоох киһибин дэнэбин. Бу олоххо туох барыта ситимнээх диэбиккэ дылы, бүгүҥҥү устуубут 1935 сыллаахха Былатыан Ойуунускай төрүттээбит тыл уонна култуура билим чинчийэр үнстүүтүн удьуордуур билиҥҥи үнстүтүүт түмэлигэр анаммыта. Күммүт аны төлөннөөх поэппыт төрөөбүт күнүгэр сөп түбэспитэ. Төһө да кэпсэтэр киһим нап-нарын, хороҥ оту тосту үктүө суохту намчы көрүҥнээх буоллар, биһиги кини үлэтин, өйүн-сүрэҕин күүрээнин нөҥүө дойдубут тыйыс дьыбардаах, хара балыырдаах сылларын анаарыахпыт, поэт тыла уонна үйэ кырдьыга алтыһыыларыгар тиийиэхпит. Ону барытын Улуу Ойуунускай бэйэтинэн одуулаан олоруо буоллаҕа. Мария Поликарповна Боярова, Россия Федерациятын үтүөлээх учуутала, Ньукулай Заболоскай Чысхаан аатынан Томтор орто оскуолатыгар литература түмэлин тэрийээччи, Өймөкөөн улууһун ытык бэлиэ киһитэ. Кини «Ыччакка анаабыт дьылҕабар махтана» диэн кинигэтигэр «Мин төрөөбүт түөлбэм үчүгэй диэн сир» Уһулуччу кэрэ айылҕалаах, ааттыын үчүгэй диэн сиргэ, күннээҕи олохторун сайаҕас санааларынан, бэйэ-бэйэлэригэр ириэнэх сыһыаннарынан, ыараханы даҕаны көргө-күлүүгэ сыһыаран чэпчэкитик ылынар майгыларынан дьикти уратылаах дойдум дьоно барахсаттары саныыбын диэн хас биирдиитэ төрөөбүт дойдуга муҥура суох тапталынан сыдьаайар тыллары суруйар. Мин ийэм олохтоох Өймөкөөн Хабылскайдар дьиҥ былыргы төрүттэрэ бу манна хантан эрэ Нөмүгүттэн өссө хахылы ааттаах түөрт бырааттыылар көһөн тиийбиттэр Өймөкөөҥҥө. Уонна онно тиийэн дьэ Хабылскай диэн Араспаанньаны ылынан, ол онно тиийэн ыал буолан, Агыйкаан диэн сиргэ олохсуйан, Агыйкаан Заболскайдара диэн ааттанан Оруобуна бу куораттан айаннаан Өймөкөөҥҥө барар дьоннор аан бастаан тиийэр ыаллара, тиийэр сирдэрэ ол биһи дьоммут буолбута, саха ыала. Оттон аҕам уола Таатта киһитэ. Таатта киһитэ ол эрдэ гражданскай сэрии саҕана сылгыһыт буолан тиийэн онно хаалан хаалбыта. Уонна олох мин ийэбин икки оҕолоох дьахтары кэргэн ылан баран онно олохсуйбута гынан баран уһаабакка били репрессия кэмигэр хайыга түбэспитэ. Эмиэ түбэһэн хаалта. Кини буоллаҕына наһаа үлэһит киһи этэ. Олох ити хайын хоҕотоҕун хыгынньаханнынан түөдонну туонна от оттур киһи этэ. Ону Сылгыһы, сылгы биригэдьиирэ Сталин эрэйдээх мэдээли биэрбиттэрин ол хайдах эрэ били барахсан үөрэҕэ суох оҕонньор дьиэтигэр баран иһэн икки табаарыһын кытта аргыстаһан иһэн удьэ бу, бу маны мин хайыах бэйэм буолла бу кэриэтэ оҕолор бары үс киилэ бурдугу биэртэрэ буоллар хаатар лэппиэскэ буһаран сиэм этэ диэбитин Уже үҥсэн биэрэллэр, инньэ гына 15 сылга Троцкий саатыран хаайга барбыта. Чысхаан аҕата Махсыым оҕонньор уонна мин эһэм Баһылай оҕонньор бииргэ төрөөбүттэр. Ол Максим оҕонньору биэс ынахтааҕын иһин кулаактааннар хаайга ыыппыттар оҕуру. Онтон ити кэнники уола буоллаҕына Ойуунскайы кытта бииргэ үлэлээ аспыт институтугар бу институкка Хайдаар оннук буолла дии. Ойуунскай төрөөбүт күнэ бүгүн эн биһиги уһуллар күммүтүгэр. Уонна буоллаана ити бу институт кини арыйбыт уонна ол эн аймаҕыҥ бииргэ үлэлэспит институтугар биһи кэлэн оннук олоробут. Эмиэ бэйэтэ туора барыта ситимнээх. Ону фольклор уонна литература отделын сэбиэдиссэйинэн аныыр. Онтон кыһын Ойуунскай хаайыллар, онтон хайыныгар былаана Чысхаан эмиэ хаайыллар. Дьэ ол хаайыы кини кэнниттэн кини кэргэнэ да суох хаалар, кыыһа өлөн хаалар, биир уол хаалбыта. Гынан кэргэнэ атын киһиэхэ тахсар уонна ол уол эдэригэр өлбүтэ инньэ гынан соҕотох оннук үйэтин тухары соҕотох илдьэн бу орто дойдуттан туораабыта Николай Максимович Заболоцкай. Ити барыта туох анааҕан буоллаҕына Таатта киһитэ буоллаа дии Мин кыра этим, ону кини наар Өлөксөй өйдөөх убайдаах Өлөксөй кинигэтэ Өлөксөй курдук өйдөөх буолуон диир этэ наар. Ону кэнники ити өйдөөбүтүм Алексей Федотовиһы кэпсиир эбит. Ото бэйэтэ ол Хаайыттан оттон төннүбүтэ туох төннөн баран кэлэн эмиэ бастыҥ үлэһит буолбута уонна бастыҥ үлэһиттэр слеттарыгар баран иһэн хабыылаах массыынаҕа ол передовиктарын тоҥ табатын кытта олордон илдьэ иһэннэр түҥнэстэннэр онно өлбүтэ эрдэ инньэ гынан итинникчэ Чысхаан тутуллан баран, суостаах тэрилтэ хаайыытын олбуоругар Ойуунскайы кытта элэс көрсөн ааспыт түгэннээхтэр. Мария Поликарповна өссө Өймөкөөн сылгылара сиэн, хоту сир бары тургутуутун туоруур күүһү иҥэринэр абыраллаах отторун Чуурукта диэн айар аатынан хоһооннору, кэпсээннэри суруйар ааптар. Кини хоһоонун тылларынан биһиги ол литературабыт санньыар номоҕор киирэр тыгааһыннаах түгэн туоһулара буолан ылыах. Ол тиһэх көрсүһүү, тыла суох кэпсэтии, тыла суох этинии, аһыйыы, абарыы, тапталга билинии. Өйдүүллэр кинилэр дирбиэннээх сыллары, Былатыан илбистээх иччилээх тылларын, этиитин дохсуна, сытыыта, холорук буоланнар кииртэрэ, кырдьыкка утаппыт ыччаты саҥалыы олоххо ыҥыра. Төрөөбүт тыл суолтатын өйдөөннөр, кыахтааҕы барытын таланнар, түмэннэр, наука суолугар хорсуннук салайан биэрбиттэр. Норуоппут чулуута аатырбыт үтүөкэн киһини бу туохха тиэрпиттэр? Көрөргө дьулааныан, араарбакка өр көрбүт ууламмыт харахтар үгүһү да кэпсииллэр, уйулҕаны хамсаталлар. Тылга тапталыҥ, кинигэҕэ тапталыҥ эйигин тянуча тылын учуутала оҥорор буоллаа дии. Ити ыраах хоту дойдуттан кэлэн дьэ туттарсыы хайдах этэй? Оо, дьэ мин наһаа ити чааһыгар дьоллоох киһибин быһыылаах. Олохпор наһаа үчүгэй учууталлар көстөллөр. Ол эми биһиги үчүгэйбит аҕыйах уонча балаҕаннаах ир. Ол онтон дьэ ол начальнай кылааһы сиһити бүтэрэрбит ту бүтэрбэппит ту Өймөкөөн орто оскуолатыгар биһигини массыынанан ол били тутуллан эрэр уолунан биитэр табанан үксүн атынан итинник тиэйэн илдьэллэр этэ. Ол онно тиийэн үөрэнэр этибит. Оттон ол мин норуот өстөөҕүн оҕото буолан ортоку кылаастарга олох интернакка ылбаттар этэ, ийэм ыалларга олохтуур этэ. Онно наһаа үчүгэйдик сыһыаннаспыт Анна Федоровна Орлова диэн нуучча тылын учуутала. Олох ийэлии бүөбэйдиир этэ. Наһаа тоҕо эрэ били суруйар этим үчүгэйдик уонна сочинениеларбын сөбүлүүр этэ. Инньэ гынан олох кинини мин эмиэ таптаан, кинини олох холобур оҥостон, киһиэхэ уопсайынан холобур оҥостор киһи наһаа улахан оруолу оонньуур. Ол оннук гынан кини курдук учуутал, нуучча тыла учуутала буолларбын диэн баҕанан нуучча тыла учуутала буолтум. Дьигин улаханы билигин кыдьан бараммын саныыбын, о дьэ тоҕо мин саха тылын талбатаҕым буоллар билигин наһаа үчүгэй айымньылары хорохторун дириҥник үөрэппэккэ тугунан таһынан аһарбыт эбиппин диэммин хомойо саныыбын. Таатта байаҕата миэхэ наһаа үчүгэй оскуола буолта. Олох үчүгэй коллективка ити Мандардыын иккиэн тэҥҥэ онно үлэлии киирбиппит. Собакина Варвара Иннокентьевна диэн эдэр учуутал баара. Уонна наһаа үчүгэй коллектив, ол онно үчүгэй краеведтар үлэлииллэр этэ. Дьэ ол кинилэр баайаҕа туһунан кэпсээннэрин истэбин олох просто хайдах эрэ ис-испиттэн астынар этим уонна испэр эмиэ саныыр этим бу дьоннор дойдуларын историятын наһаа билэллэр мин эмиэ дойдубар тиийдэхпинэ ол оннук барытын билиэххэ наада эбит диэн толкуй биир таххаһыл бэйэм ол Томтор оскуолатыгар олохпун анаан оннук үлэлээн кэлбитим. Олох бүтүн олох дии. Бүтүн олох. Адьас аанньаллар буолла дьэ олор. Олору кытта алтыспыт сылларын. Кинилэртэн ордук ыраас дууһалаах, кинилэртэн ордук кэрэни кэрэхсиир, билиэн, көрүөн баҕалаах туох да суох. Биһи оскуолабыт оччолорго улахан. Билигин сүүстэн тахха эрэ оҕо үөрэнэр. Оттон оччолорго өссө кыра бөһүөлэккэ биэс сүүсчэк оҕо икки химиэнэнэн сорох кылааска түөрт оҕолор баар буолаллар этэ. Уонна били балтараа километрга порпут, самолет көтөр, буотун. элбэхтэ көтөр. Онно ньүүсчэ оҕото наһаа элбэх. Ити баайы оҕолор, аанньаллар диэтиҥ. Ол гынан баран, хайда эрэ уустук иһин оҕолор баар буолааччылар дии. Эн кинилэргэ хайдах сыһыаны булааччыгыный? Мин олох хаһан даҕаны кылааска оҕоҕо куоласпын үрдэтэн оҕону хомоппутум буолуо диэн хайдары өйбөр киирбэт. Оҕолор бэйэлэрэ да инньэ диэн ахтааччылар. Ыарахан оҕолор оттон урут баар буолаллар этэ, урут. Гынан баран син биир үчүгэй баҕайы дьоннор буолан таххаллар дии. Кинилэр сүрэхтэргэрэн хайдах суолу булаҕыный дьэ? Это учуутал булуон сөбүй диэн. Литература булуо. Мин кинигэ аахтарарбын сөбүлүүр этим, кинигэ аҕалан ааҕар этим. Дьэ ол сылдьаммын ити темабын булан ылбытым дии, ГУЛАГ тематын. Биирдэ библиотека абыран бараммын ытыс саҕа Борис Ручьев «Магнит гора» диэн кинигэтин дьиэбэр аҕаламмын бастаан бэйэм ааҕабын. Арайаах буоппар сурулла сылдьар. Өймөкөөн тыатыгар уокка уһан баран, ытыа баһаарыгар уокка өттүкпүн буһаран баран, аҕыс ый курдук хуорҕан тэллэх киһитэ буола сытаммын хоһоон суруйан барбытым. Ол хоһооннор миигин олоххо төнүннэрбиттэрэ, онтон ыла мин хоһоону суруйарбын бырахпатаҕым диэн арай суруйбут хоһооннорун аахтым. Арай олох боруоста сүрэҕим ортотунан киирдилэр. Дойдум туһугар барыны бары оҥорор баҕалаах, хаһан даҕаны ханна да көстүбэтэх кэрэ куораты тутарга магниткаҕа тиийэммин бу үлэлээн уһун суһуохтаах, күөх харахтаах кыргыттары атаарар этим, хоһоон суруйар этим уонна билигин бу туох да киһи саамай ньүдьү-балайын оттотугар уоруйахтар, бандиттар, ну ньуччалыы кини этэр буолла мастера поганых махинаций коршунё со всех больших дорог туох баар киһи киинэ куһаҕанын ортотугар сылдьан бараммын мин бэйэм дойдубар тапталбын туох дууһабын суобаспын кыһыл күн курдук өрө тутаммын бу илдьэ сылдьаммын дойдубар ыраас төннүбүппүттэн киэн туттабын диэн суруйар. Ама киһи хантан онтон киһи сөхпөт буойдум хайдах маннык дьоннор бааллары диэн хоһоонноро буоллаҕына олох оһуобайдар. Один я ночью, мыкаясь на стуже, по заполярной, сказочной земле, поэт хаайылаахха аад айаҕыгар тэҥнэнэн көстөр муҥутуур тымныылаах хотугу сири остуоруйа дойдута диэн хайдахтаах күүстээх санааттан, хайдахтаах сырдыкка эрэлтэн хоһуйбута буолуой. Борис Кривощеков айар аатынан Борис Ручьев Магнитогорскай куорат бастакы тутааччыларын кэккэлэригэр киирбит, эдэркээн сааһыгар дойду улахан суруйааччыларын билиниилэрин ылбыт, Максим Горькай илиититтэн Сэбиэскэй Союз суруйааччытын билиэтин туппут, онтон 1937 сыллаахха Ураллааҕы контрреволюционнай тэрилтэ кыттыылааҕа диэн буруйданан 10 сылга көҥүлэ быһыллан, көннөрү киһи эргиллэн кэлбэт дойдутугар Магадан уонна Өймөкөөн эҥэр болдьоҕун уонна өссө 2 сыл эбии олорон эргиллибит. 1970 сыллаахха өлбүт улахан поэт бэйэтин кэнниттэн отучча хомуурунньугу хаалларан барбыта. Ол хомуурунньукка киирбит бастыҥ айымньылар бары да санаа, иэйии, билии буолан үөскээбит-төрөөбүт сирдэрэ Өймөкөөн. Таптал күүһэ уонна тыл күүһэ кинини быыһаабыттарын бу хоһоону аахпыт киһи өйдүүр. Чтобы знала ты, полярный холод лютый, в душе сбирая горсть последних сил, я без тебя не прожил ни минуты и без тебя ни шагу не ступил. Пусть старый твой портрет в снегах потерян, пусть не входить мне в комнатку твою, пусть ты другого любишь, я не верю, я никому тебя не отдаю. И пусть их, как назло, бушуют зимы, мне кажется, я все переживу, покуда ты в глазах неугасима и так близка мне в снах и наяву. Оттон поэт бу күпүлүөтэ ама ким сүрэҕин таарыйбакка ааҕыай. Хрипя, задыхаясь метели, через вечный полярный мороз я в своем обмороженном теле красным солнышком душу пронес. Оҕолорго ааҕан бараммын арай этэбин оҕолор бу 70 сыл, 1970 сыл кини түөдүн биир сыллаахха бу уокка быһаһыппытым диэбит. Оччоҕуна былааны сааһа эдэр оҕус эбит. Биһиги булуохха кинини диэн. Дьэ, оҕолор онно күөдьүйэ түстүлэр. Инньэ гынан дьэ, мин билэр киһибэр Николай Максимовичка суруйабын. Маннык-маннык киһи наада буолла диэн. Ону Николай Максимович биһиги Томтордор оҕонньор диэн ааттыыр этибит. Наар оҕонньор диэри гынабын. Николай Максимович раза эппиэттээтэ уонна хайа мин билэр киһим дии, Переделкинаҕа биирдэ көрсүбүппүт уонна өссө кини этэн турар Өймөкөөн тыатыгар биир доярка дьахтар Томторго төрүү ити хайла ото балыыһабыт диэн хайлахтар эрэ балыыһалара. Ол онно төрүү баран иһэн хуолга хаана бараһытарын булан ылан быыһаабыттаахпын, оҕону төрөппүттээхпин диэн кэпсээбит. Инньэ гынан дьэ онтон иһиттэрэн дьэ ол дьонтон ыйытылһан оччолорго эттэ уонулга тыыннаах киһи элбэх ол кэми билэр. Инньэ гынан дьэ ол ол оҕону булан ыллыбыт Дорий Иванович Винокуров диэн туох манна өргө тренердаабыт заслуженный тренер СССР игин буолбут билигин саастаах киһи корокко олорор. Суоллаан. Өссө ол дьоннор баҕар фантазиялара булуо бу суолга төрөөбүтүн аанньа Дори диэн ааттаабыттар диэн буолта дорога диэн тылта оттон иккис киһим болаана эти тохромоян аанньа хиджердии тине баран кинини ол нуучча уола быһаабыт этэ диэн буолла ол ыскалаах хара буолла киһиэхэ тиийдибит киһибит доҕоор маннык ытыс Отто ытыһым түгар батархаасканы ылан көрдөрдүм. Бу киһини билэҕин дуо диэппэр, хайа барыыс дии табаарыһым, билэн бөҕө буолла, дьэ үөрдэ да үөрдэ. Олох халыбырас буолуор дылы бу кини баар буолан мин кини миигин тыыннаах хаалларбыта. Ынах ылгылаан истэхпинэ хаайыылаах уоппар хобус соруйан итирик түҥнэри көтүппүтэ, ону эмиэ өттүкпүн тоһутаммын кини балыһатыгар киирбитим, ону кини ол били үтүөрэн баран инбэлиит киһи бэйэтэ доҕолоҥ уокка буһан баран биэссэрдэппиттэр. Ити хантан кини биэссэр үөрэхтээх эҥин да? Уох биэссэр үөрэҕэ уох биһи трассабытыгар будук биһи Өймөкөөн хахалар онно үөрэнэллэр этэ. Диэбин диэн медучилище баар. Диэбин онно баран аҕыйах ыйдаах ыйдаах туутуохту курсу бараллар эбит. Дьэ онно баран баран кэлэн онно үлэлээбит, оруобуна ол кэмҥэ ол Ананий киниэхэ түбэспит. Ону бұл этэр, бу бэйэтэ хаайылаах буолан халаатын иһигэр тэлириэккэ уктан баран киирэн ол тэлириэккэни кэтэхпэр уурар этэ уонна атахпын наар массажтан таххар этэ. Ол кини баар буолан мин бу икки атахпар тура сылдьабын диэн Ону наһаа махтаммытым аҕам барахсан былаана куобаах кус уонна үрүҥ ас аҕалан хуора да аҕалан бэссэр этэ кини былаана махорканан хармааныттан махоркалан эһэ биэрэр этэ онтон балыыһаттан ол друг диэн ааттыыр мин бу аҕыс ыйы быһа бу киһи хараҕын бу киһи дьүһүнүн эрэ атын тууту көрбөтөҕүм онон кини хайдах томнор кыаҕым суох диэн дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолла өлбүтүн истэн наһаа курутуйбута Ол гынан баран эппитэ, бу балыһаттан таххарбар буоллаҕына эдьиийим учуутал Агафья Степановна миэхэ торуоска ыыппыта анаан мааны торуоска муос уонна муос тутаахтаах торуоска. Ол ону мин киниэхэ бэлэхтээн ыыппытым диэбитэ. Онтон мин кэнники ол Лидия Петровна Гальцева диэн профессор суруйарыгар я свою любимую тросточку заменил подаренным Михаилом Львовым и Алексеем Баталовым в честь моего 70-летия тросточку с тремя набалдашниками диэн эппит. Оччону ол торуоскатын өр Өр илдьэ Өр илдьэ Ол гынан баран музейгар хуох этэ бараһыртахпыт ол кэнники Магнитогорскайга. Любимую тросточку диэбитти. Мария Поликарповна Борис Ручеву поэт эрэ быһыытынан буолбакка, өссө киһи быһыытынан таптаан, оҕо аймаҕы булгуруйбат модун санааҕа, киһилии майгы килбиэнигэр үөрэтэр холобур оҥостор, кини туһунан хомуйбутуттан устунан оскуола түмэлин үөскэтэр, оҕолор үөрэтэр-чинчийэр үлэҕэ тардыллан, ис санаалара байан, сырдаан иһэрин түстүүр. Бу Мария Боярова курдук учууталлар оҕо саас, оскуола, учуутал олоххо бэлэмнэнии ситимин истиҥник холбоон, кыра киһи инники кэскилин чочуйар буоллахтара. Түмэлин бу литература суруйааччылар тустарынан курдук гынан баран, һэм биир ити эн дойдуҥ историятын кытта олох силбэһэ сылдьар. Онон бала биһиги билигин ол түмэлгэр тиийэр кыахпыт суох. Ол гынан биһиги эн кэпсээҥҥинэн эн түмэлгэр тиийэн көрүөххэ эрэ. Людмила Татьяничева, Николай Смелянский, Нина Кондратковская ити биллэр поэттар бары ахтыы кинигэ ыыталаан олох ханаабытын наһаа көтөхпүттэрэ. Онтон саҥа ааттар көстөн барбыттара. Арай Николай Максимович этэр өссө биһи Өймөкөөммүтүн үчүгэйдик билэр Алдан Семенов диэтэ. Дьэ мин аны Алдан Семеновка. Дьэ онно кини аадырыһын ылла, сразу эппиэттээтэ. Ол кини былаана туох диэн суруйар дии. Я тенистых аллей обхаживал, каблуком мостовых не топтал, хоронил мою молодость заживо Микунский гнилой перевал диэн. Бэйэтин эмиэ эмиэ оннук же Урусьев курдук я сумел я бурях уберечь ромашек белое дыхание, берез зеленых полыхание и правда пламенную речь диэн тыллардаах. Наһаа үчүгэйдик Саха сирин айылҕатын уруйар, наһаа үчүгэйдик олох саха дьонун суруйар, Саха сирин историятын үөрэтэр, Красные и белые, На краю океана диэн романнарыгар эмиэ биһиги Сахабыт сирэ кыбыллан ылар. Алдан диэн ити ааттанар. Алдан диэн Саха сирин өрүһүн ылар. Кини буоллаҕына эмиэ журналист, репортер 37 сыллаахха Бунины хайҕаан хаайыыга түбэһэр. Инньэ гынан ол биһиэхэ кэлэн хаалар, он тоҕото 17 сыл уһуур хаайыыта. Ол тухары дьэ кини геолог да буолар, балыксыт да буолар, тутааччы да буолар. Ол иһин геологическай экспедициялары кытта сылдьан айылҕаны кытта алтыспыт киһи буолан айылҕаны ойуулуура олоҕо оһуобай. Уонна ол бэйэтин тугун олоҕун иҥин ол онно дьэ кини ол суруйар туох диэн сага о севере диэн сэһэни суруйар. Арай онно аахтахпына Черскэй экспедициятын туһуна суруйар. Биһиэхэ тиийэригэр сылгытын аҥаара өлөн, бэйэтэ түбүркүлүөһэ аһыллан, олох наһаа сыккырыыр тыына диэбиккэ дылы тиийэн биһиги оҕонньорбутугар Кырбаһааҥкы Николай Уһукаска кэлэр. Оттон Кырбаһааҥкыны, конечно, билбэт киһи суох, ону кини Үдурбукка кэлэн киниэхэ ыалдьыттаан дьэ оҕонньор кинини хайда көрсүбүтүн, туох аһынан аһаппытын, ол хайаҕар тиийэ, ол үөлүллүбүт этигэр тиийэ, барытын барытын саха бөһөрүгэр тиийэ барытын суруйар. Ону ола мин дьиктиргээн ола Андрей Игнатьевичка суруйабын эн хайдах ити хантан итини барытынан билэҥҥин ити суруйдуҥ диэммин. Ону Черскэй дневнигэ миэхэ баар ээ диэн суруйбута. Онтон кэнники интернекка таххыбыт ол дневник. Иннигинэн кэнники эмиэ аахпыппыт. Ол гына бара онно наһаа саҥа этэ, ону оҕонньор кинини дьэ ол саҥа эбии сылгы биэрэн, бэрэбэдэй ынах тирититтэн тиктэрэн, онно быа туһах ууктаран, хаппы дэти ууган, хирдьик киһини булан дьэ ол экспедицияны быыһыыр. Ону Черскэй халым орто халымаҕа тиийэн бар хоруйар Императорскую академию наук Александр Александрович Штрауху прошу оказать вознаградить инородца Николая Осиповича Кривошапкина за оказанную русской науке помощь диэн. Ону ити икки хас сыл буолан баран ол наҕараадатын ылар оҕонньор. Итинниги наһаа үчүгэй хоруйар олох. Ону оҕолорго итини холобур ол сэһэн олох киэн туттуу бөҕөтө. Бу маннык улуу киһи биһиги иһирбитин картаҕа киллэрбит. Маннык улуу киһи биһи дойдубутугар сылдьыбыт. Өссө хайдахтаах курдук хоһооннору суруйбут ол тухары. Ол аата нуучча тылын уруогар үөрэнээри олох ити бэйэлэрин дойдуларын барытын билэн тахсаллар Да, оннук, оннук. Ити музей оруола наһаа улахан. Кыллыба буолан баран барахсаныа дьэбин да туохта дьэбэт этэ арай эҕэрдэлэ труд хайакка аахтым некролог өлбүтүн туһунан. Онтон ол кэнтэн балайда буолан баран бэсиэнэ баһыылкатын туппутум. Гроза над Россией диэн Фрунзе туһунан суруйбут романа кинигэтэ. Кини ити Тухачевскайдаа эмиэ репрессияламмыт ити туохтары военачальниктары эмиэ кинигэ оҥорон таһаартар. Аны туох диэн «Поход за последним тигром» диэн кинигэтигэр саһыл сыһыыны суруйар. Красный горностай диэн поэмалаа онтуота саха легендатыгар олоҕуран оҥоһуллар. Чэ уонна олох киһи киниттэн астынара, киниттэн сөҕөрө наһаа элбэх. Дьиктитэ, Андрей Алдан Семенов диэн ааттаммыт Вяткаҕа төрөөбүт суруйааччыга эмиэ Ручьевка курдук Сэбиэскэй Союз суруйааччытын бэлиэтин суруйааччылар бастакы съезтэрин өрөгөйдөөх быһыытыгар-майгытыгар Максим Горькай туттарбыт эбит. Кинини 1938 сыллаахха былааһы утары литератордар бөлөхтөрүн тэрийээччи диэн сууттууллар. Барыта 20 сыл Халыма эргин сылдьар. Кыыһыгар анаабыт маннык хоһоонноох. Там когда-то в час морозный осыпался надо мной и стонал таежный воздух, перетянутой струной. Если ты еще не знала, так узнай, такой мороз по-якутски называют очень нежно шепот звезд. В горы севера влюбленный, говорю тебе, узнай, как в ущелье Хаймякона индигирская зима объявляла вне закона и сводила нас с ума. Я саамай киэн туттарым, конечно, Варлам Шаламов. Это аан дойду барыта билэр киһитэ буоллаачы. Ону самое главное өссө ол кини биһиги томторбутун, биһиги өймөкөөммүтүн своим болдинским местом называл. Мое болдинское место диэн. Тоҕо диэтэххэ юрист МГУга үөрэнэ сылдьан, иккис курска үөрэнэ сылдьан Ленин, Сталин туһун съезкэ суруйбут суругун ылан Эдэр киһи буоллаа дии. Табаарыстарыгар ааҕан, ол онно буруйданан Вишере диэн сиргэ хаайыыга барар, онтон үс сыл сылдьан баран кэлээтин кытта ол хаайыыга сылдьыбытын туох да буруйу оҥорботоҕум диир. Хаайыыга сылдьыбытым аанньа эрэ миигин бу Халымаҕа хаайыыга ыыппыттара диэн суруйар. Эп ону кэлэн дьэ ол били 5 сыла 27 сыл буолар. үөрэхтээх арыгыны олох испэт. Ол үрдүнэн бэйэтин этэр тылын кини этэр тылыттан наар сыла биллэ турар. Кырдьыга этэр, кистээбэт, онтугата дьэ ол киниэхэ олоҕор эмиэ биир атын оруолу оонньуур буоллаа дии. Инньэ гынан оттон бэйэтин хас биирдии тугар хуругар хуруйар дьэ хаайыы киһини хаһан даҕаны үчүгэй оҥорботоҕо хаайыы киһини буортары гынар диэн. Ол халыма курдук хаайыыларын курдук ыарахан условиялаах хаайыыны киниттэн ордук хуруйбут киһи уох киниттэн ордук маннык олох киһи куйахата күүрэр киһи кыайан спокойно олоҕун аахпаккын. Ол гынан баран, аны биһиэхэ ол томторго кэлэн баран дьэ туох биһи почтабытын хоһуйда хоһуй буолар. Элбэх баа хоһоонноох. Сотый раз иду на почту, милое почтовое отделение. Бодага опять бегу на почту, глотая рой комаров игин диэди хуруйар. Тоҕо диэтэххинэ биһиги почтабыт киниэхэ окно виной мир. Ол онно кини таптыыр дьахтарыгар уруһуйар. Ондуота ол гынан баран арахсан уже ол хүрбэччэ сыл барбы киһини кэтэһиэ дуо кэргэн тахан оҕолонор онтуота личная трагедията. Уонна саамай кини күүтэрэ Пастернактан уруктар. Аха, дьэ бу Пастернак уруктара кинини олох быыһыыллар. Туох юна журналга бастаан таххыбыта дьаҕы уон сыһыллардаахха ол хаста ону мин соһуйан өлөһөспүтүм кубума томтор ити биһиһирдэрбит ааттара сылдьаллара ону дьэ ол манна томторго анараа хаайыыларга дэлби кырбанан дэлби тыҥата бүтүннүү ириҥэ буолан өлөөрү гыммыт киһини Панчухов диэн быраас олох эмтээн Ону бэйэтин өссө ол хаайыыга таһарымаары санитар оҕостон баран күрэтэн диэбит курдук бу Магадан өттүттэн тэйитиннэрэн ол биһи диэки кэлэр. Онтон биһиги ол томтортон балтараа хаты тиийэҕин ити ол лааҕыр турбут сиригэр ол онно ол онно кэлэн дьэ биэссэрдиир. Онтон ол онно сылдьан дьэ ол Өймөкөөн да туһунан хоһоонноох, Томтор оскуолата школа Барагоня диэн хоһоонноох. Хоһоонноро биһиэхэ анаммыт хоһоонноро наһаа элбэх. Кини саамай ол астынара бу Пастернак буоллаа дии. Мамушашвили диэн быраас хаайыттан хуруга бүтэн барарыгар ол киниэхэ ол икки тэтэрээтин биэрэн ыытар. Онтуотун кини ол урукка арахсыбыт да буоллар билсэллэр ол кэргэнин кытта. Ол кэргэнигэр ыытар Гусь диэн фамилиялаах чучаҕа ол кини Буотун уһун синньигэстик Кастальская диэн художник кыыһыгар илдьэн биэрэр, ол Кастальская буоллаҕына Пастернакка илдьэн биэрэр. Инньэ гынан аан дойду бүтүнүү Шаламов диэн поэт баарын дьэ. билэр. Ручьев эмиэ Шалама бэбиэккиэн уруйаллар дии. Север нас много много, каждый по себе. Элбэххэ үөрэттэ, физически маннык закалка ыллыбыт, географиятынан, историятынан интириэһиргибит диэн бэйэлэрэ тус-туспа да буоллар итинник тылбыктараллар эбит. Биир хоһоонугар кини бэйэтин дьардьаматын хойутуун-хойут муунтуйуттан өлбүт ихтиозавр курдук хаһан таһаарыахтарын этэр уонна И вот почтительным и робким движением дрогнувшей руки из черепной моей коробки достанут горькие стихи. И будет видно я из века, где боль сильнее красоты, где называли человеком добычу гор и нищеты диэн суруйбуттаах эбит. Оттон Камея диэн биир бастыҥ биллэр хоһоонун Мария Боярова сэмэй холонуутугар киллэрэн тылбаастаабытын ааҕабыт. Сааһыран баран хайа сирэйигэр эн мөссүөҥҥүн тааска суорбутум, хойгуо уонна сүгэ үнчөҕө кэбирэх бөрүөтээҕэр эрэллээх, хабырыттар тымныы уонна эрдэ кырдьар эр дьон дойдутугар нарын дьахтар сэбэрэтин таһаараары сордоммутум. Мин ол кими кытта хоруйсубутум Ирина Павловна Сиротинская, били музата ди. Таптыыр, наһаа таптыыр эдэркээн кыыс хайыттан тиийбит киһини, төлүгүр ыһах баҕай буолан тиийбит киһини. Ол гынан бар кэргэнтэн арахсыбат. Ону үйэтин тухары киниэхэ доҕор буолар, доҕор аатыран. Дьэ ол өлбүтү, ону өлбүтүн кэннэ, ону кини туох баар литературнай наследствотын бүтүннүү киниэхэ аныыр. Инньэ гынан итэҕэс туомнаах кинигэ ол ким үтүөтүнэн тахсар Ирина Павловна Сиротинская. Бастакы международная конференция бара сылдьан көрсүбүтүм кинини. Наһаа үчүгэйдик хуруйсар этибит уонна. Көрөр ити хеттуону сыллар диэтиҥ дии. Ити кэмҥэ онтон биһиги олох туох да ол хаайыы иҥин баарын, онно дьэ ол буруйа суох дьоннор түбэһэллэрин туһунан ола билбэккэ, олох туох эрэ наһаа үчүгэй остуоруйа дойдутугар олорор курдук хананан улааттахпыт. Оттон эн били аҕаҥ иҥин эмиэ оннук түбэспиттээх буолан ордук туохтук ылынарыҥ буолла да. Ити арыйан киирэн барбыккар туохта эппэтэхтэрэ да иҥин. Кинилэрин наһаа маннык мустуҥ иҥин диэбэтилэр иҥин да холобур ити хаайыылаах хуруйааччылар иҥин айаан барбыккар. Уох, инньэ диэбэтилэр. Мин бэйэбэр ким да инньэ диэбэтэҕэ. Наоборот, наһаа астыммыттара. Наһаа туохтууллар этэ бастакыттан болҕомтону нэһилиэнньэ болҕомтотун биһи дьоммут бэйэлэрэ оннук дьоннору кытта олороллор. Били туохха хайыга кэлбит дьоннор биһиэхэ хорохторо без права выезда диэннэр бааллар уонна хорохторо хааланнар саха дьахталларын кэргэн ыла олохсуйбуттара. Эн илдьибит төрүт бөһүөлэккэр оҕолоро биһиэхэ үөрэнэ кэлэллэр этэ. Эн сахалары көрбүтүҥ була дии. Оттон эмиэ туохтар бааллар этэ ол удьуордара хыдьааннара бүттиэччилэр. Хыдьааннара гынан баран үксэ хаха дьүһүннээх. Оттон мин үлэлиирим хаҕана. Хетте уон сыллардаахха, уон сыллардаахха олох күп-күөх харахтаах, маҕан баттахтаах, биитэр буотун кучера олох дьиҥнээх туох Кавказ дьүһүннээх оҕолор кэлэн үөрэнэллэр этэ. Ол хаалбыт дьоннор оҕолоро. Онтон билигин сахатыйбыттар ээ. Өссө хаамай интириэһинэй Чысхаан кинигэлэрэ бу Чысхаан кинигэлэрин нууччалыы аан бастаан элбэх баай кинигэ таххыбыта дии. Боростуой киһи, туох да өйөбүлэ суох, оҕотоох, чороҥ оҕотох киһи кинигэлэрэ. Онтон мин кэнники билбитим кини кинигэлэрин Семен Виленскэй уонна Марта Бабина, Берта Бабина диэн эмиэ биһиги хаайыыларбытыгар сылдьыбыт дьоннор төннөн литератор буоланнар Колымское братство диэн союзтаахтар эбит ол оннор кинилэр ити поддержкаларынан ити переводтанан оноор Украина тылынан Молдавия тылынан кытта бу Чысхаан кинигэлэри таххыбыттар наһаа интириэһинэй Онтон биһиэхэ ол итиирэ буолбатахтар, аны ол Шаламовым диэн, Шаламовка биһи иккитэ бара сылдьыбыппыт. Мин ол самый главный то музейбар куруһуоктаах этим, поезд диэн. Ол онно дьэ үксэ уолаттар сылдьаллара. Биһиги сири барытын кэрийбиппит. Дьэ бастаан биһи улууһунан бириискэлэргэ кытта сылдьар этибит. Онтон манна кэлэн Татьяна Афанасьевна биһигини Полярнайга наар таһаарар этэ. Прибыткина Валентина Васильевна колокола памяти таһаарар этэ. Радиоҕа тахсар этибит. Онтон оҕолорбун кытта ол хоҕуруу куораттарынан сылдьыбыппыт. Ол Вологдаҕа икки сырыыбытыгар элбэх буолан барбыппыт. Ол онно тиий ол онно буоллаҕына дьэ бу кинигэни дьэ барбыппыт ити север бу север веки микти. Бу буоллаҕына биэсэр ыппытым туох Шаламов Өймөкөөн туһунан уонна Өймөкөөҥҥө суруйбут хоһооннорунан. Ону көрөн бараннар Шаламовед Валерий Есипов диэн киһи улахан шаламовед Россияда биллэр, омук таһырыгар биллэр ки давай кинигэ таһаарыахха диэтэ. Только мен хаччым уох диэтэ эһиги. Ону биһиэттэн ол оннук улахан киһи үөрэммит главабар эттим Михаил Михайлович Захаров это он меха культура отделения начальника Аксинья Семеновна Сипсева постоянно поддержка булааччы. Ону уолум бу барытын дизайнын оҥорон, бэйэтэ хаачыстыбаларын киллэртээн, уонна ол хоһооннору киллэрэттээн киирэр тылын бэйэм суруйаммын. Бу, бу манна Афанасий Ноев редактордыыр ити туох диэн баар этэй дии, медихолдинг. Ол онно таһаттарбыттара. Уонна ол дьэ бу кинигэни дьэ презентациялыы уонча буолан барбыппыт. Афанасий Иванович эмиэ барсыбыта. Ол онно тиэммит наһаа үчүгэйдик олох Дом литераторов Москваҕа, онтон Вологдаҕа тиийбиппит. Оҕолорум Шаламов хоһооннорун ааҕан киһи бөҕөтүн ытаппыттара. Саха ирэйинникилээх эбит, маннык ыччаттардаах буоллаҕына диэн үтүкэннээх тыллары алгыс ылан кэлбиттэрэ. Да биһиэхэ наһаа улуу дьоннор сылдьыбыттара. Ким Троцкай уруута эрэ буолбутун иһин Валерий Борисович Бронштейн ол киһини кытта эмиэ билсэр этибит, эмиэ наһаа үчүгэй кинигэни пережитое диэни хаалларан, ол онтон элбэх баайы киһини булаҕын. Ити дьоннор, ити дьоннортон киһи элбэх баҕайы киһини ситимниир. Эһэ олохтоох дьоннору кытта булан ылаҕын. Дмитрий Дмитриевич Валярскай диэн түөттэ геройга түһэрэ сылдьыбыт киһилэрин кытта көрсүбүтүм анаан Москваҕа баран кэлбитим кэннэ үс ый буолан баран өлбүтэ гынан баран оһуобайдаах киһи Севастополь көмүскүү сылдьан ити ручной гранатаны олох скалка курдук өрө тута сылдьар күүстээх ийэтэ икки сэрии кыттыылааҕа Кыайыы биһон сылыгар Маргарет Тетчер бэйэтэ анаан кинилэри ыалдьыттата ыҥырар иҥиннир. Дьэ итинник олох киһи сөҕүөх курдук олохтоох дьоннор элбэхтэр. Мин бэйэм өрдөөҕү киһи буоллаам дии. Ол иһин мин биһи көрөрдөхпүтүнэ абааһынан куттаабаттар этэ. Наар хайылаахтарынан куттуллар этэ. Наар күрүөйэхтэринэн ити үрэххэ кииримэн, тоҕойго кииримэн, хайаҕа таххыман күрүөйэхтэргэ түбэһиэххит диэн. Ол күрүөйэхтэр араастаахтар, ол араас куһаҕан случайдар эмиэ норуокка ону кэпсээн бүппэккин, оннук буолар. Куһаҕаны эмиэ оҥороллор, потом бандьыыттар иҥиннэр арааһына өлөрүөхсүттэр эмиэ сылдьар буоллахтара дии. Но гына баран мин өйдүүбүн, грузовой массыына толору байыаннай таҥастаах дьоннор бөһүлэккэ бу тутулла илик уол массыына боруоста маннык күөрэ-лаҥкы түһэр. Дьэ оннук киирэн кэлэллэр уонна биһигини оҕолору мунньан барагын билбэт киһитин көрбүккүт дуо? Бу киэһэ холобур биһи манна хонобут, ону эһиги ити тугунан үрэх кытыытынан сылдьаарыҥ уонна эргэ хотоннорунан онно туох эмэ киһини биллэххитинэ маннык гына уолаттары үөрэтэллэр. Маннык гына туора ыт кус саҥатын үтүгүннэрэллэр. Ээ, оннук игин түбэлтэлэр элбэх буолаллар этэ. Оҕо хааскытыгар оннук баар дии. Оннук баар бөҕө буоллааччы. Дьэ, Өймөкөөн тугунан олороруй билиҥҥи кэмҥэ? Өймөкөөн наһаа үчүгэй дойду. Өймөкөөн туризмынан олорор. Ол гынан баран элбэх баайы тургутууну барар. Мин саамай хомойорум, мин саамай санааргырым ити авиапорт дьылҕата. Итинник турар диэтэ памятник эрэ курдук хаатыр өрөмүөннэнэргэ кыайан үп көстүбэт. Ургуолар бара сылдьааччылар, көрөөччүлэр гынан баран оттон хайдах эрэ инники хардыһыах курдук самолет көппөт. Төрөөрү гыммыт дьахтар билигин дуу туора улаханныга дьиби киһини массыынанан дьэ ол Усть-Нераҕа. Алта чаас кырата айаннаан илдьэллэр улууспут сыантырыгар биитэр бу сүүрбэччэ чаас бу куоракка аҕалаллар. Ити ыарахан хайын уу кэлэн ити атаак биһи дьоммут наһаа көхтөөхтөр, наһаа түмсүүлээхтэр, наһаа үөрүнньэҥнэр, кэлбит дьону наһаа үчүгдүк көрсөллөр, туох баарбытынан, хуохпутунан, хайдах баарынан дойдубут үчүгэйин көрдөрө сатыыбыт. Ити көмүс хостуур компаниялар эн олох туспа олох бээлэри олох федеральнайдар ким да кинилэргэ киирбэт тахабат тугу даҕаны били көмө өҥүн диэн оҥорору олох хайыллар дуһуохту биирдэммит. Оҥоруохтара диэн бу күһүн мунньахтаабыттара хаҥа гылаабыт көмөлөһүөх буоллулар диэбитэ ол гынан баран мин көмөлөһөллөрө буолуо билбэтим че. Олохпутугар көстүбэт. Көстүбэт. Олохпутугар көстүбэт. Бу көмүсчүттэр наһаа улахан маннык тугу эрэ оҥордулар диэн уох. Уркоттуортон билиман бүтүн туохтар бөһүөлэктэр тутуллаллар иин булла дии. Оо, дьэ, ол ити гулаах саҕана диэбиккэ бирискэлэр тэллэй курдук үүммүттэрэ. Покрышкин, Маршальский, Ольчанский, Победа, Нилькан игин диэн олор бары орто оскуолалаахтар уонна поселки городского типа диэннэр этилэр эһэр. Олор быланы бары эстибиттэрэ. Биин аартык эрэ диэн хаалан турар. Наһаа элбэх учуутал, наһаа элбэх быраас баар этэ. Билигин барыта биэс саха нэһилиэгэ бар. Уонна биир ол аартык бар, уус ньара бар, бүттэ. Онтон инникитин хайдах көрөҕүнүй туоххун? Ити хаҕалаабыт үлэҕин даҕаны уонна уопсайынан бу улууһуҥ инникитин. Наһаа баҕарабын саҥа музей тутуллуон. Үчүгэй баҕайы миэстэлээх. Дьэ билигин оскуолам дириэктэрэ бэйэм үөрэппит оҕом үтүөтүнэн үчүгэй баай кылааһы биэрэн оҥотторон туруорар, оҥотторон туруорабыт. Төһө экспонат баарый? Элбэх экспоната. Хаамай дьэ туох күндү экспонаттар диэн баар буоллахтара дии. Барыта мин санаабар күндү хороҕор дискумаҕа да күндү наһаа күндү ким эрэ тута сылдьыбыт ким эрэ тута сылдьыбыт киэнэ барыта илиитин уола хаалбыт дии ол били туохтар наһаа сылдьаллар этэ били кыраныысса туохтан илиинэ бу урут киһи бөҕөтө араас омук сириттэн барытыттан кэлэллэр этэ. Хантан кэлбэтэхтэрэй диэн вопрос курдук. Уонна төрдүлэрин төбөлөрүн көрдүү сатаан кэлээччилэр эмиэ бааллар этэ. Ону биир Карл Стафф диэн киһи шведский коммунист Советскай Союзка кэлэн баран журналистаабыт. Ол сылдьан бу Хири дойдуну кэрийэ сылдьан кинигэ уруйталаабыт. Ол Шаламов эмиэ бастакы юбилейгэр бара сырыттахпына биир эдэркээн уол миэхэ кэлэн дорооболосто уонна ыйытар. Мин эйигин кытта билсиэхпин баар били интернеккэ көрбүт музейы. Ону мин эһэм эһиэхэ бара сылдьыбыта диэтэ. Дьэ онтон кэпсэтэммит ол 52 сыллаахха «Я лечу Ваймикон» диэн ол бэйэтин омугун тылынан кинигэ таһаарбыт эбит. Ол кинигэни аҕала анаан кэлэ сылдьыбыта. Ол уол. Ол онно хаамай интириэһинэй онно соһуйбутум ол кинигэҕэ музей ол кинигэ баар. Онно манна оҕолору түһэртээбит. Ол онно биир арай наһаа куһаҕан таҥастаах, былааттаах, пионерскай хаалтыстаах, саппыкылаах, хуумкалаах биэс кыыс тураллар. Онтон биир мин. Ону, ону соһуйан, Ону кытта. Ону это не случайно мамам олох бараҥын көрүс, бу дойдуну көр диэн ытта диэн онну кэлэ сылдьыбытта. Оннук эмиэ баар. Биһиги наһаа түгэх кыһытабыт. Биир өттүбүтүнэн Магадан, Ити Магадан сорох бөһүөлэктэр уруккута биһи оруйуммут кэнэ буоллаа диэти Семчаан оротук игин барыта. Онтон биир өттүнэн Хабаровскай кыраай анньаһатар. Уонна Муома улууһа баар итинник чээтинник. Ону биирдэ оҕолорбун илдьэ манна педучилище кэлэн выступайдаатыбыт сахалыы программаны. Онно Николай Ус кэлэн барбыта. Биһиэхэ прокурордаабыта ээ. Аха, ити ол иһин көмүс иһин туһунан элбэх айымньылардаах дии. Аха, ол иһин билсэр этибит. Өймөкөөнү хуруйбут. Аха, ону дьаанаан тиийэн истэн баран наһаа үөрбүтэ. Дьэ бу үлүгэр нуучча атын омуктар ортолоругар кыбылла сатаҥҥыт, төрөөбүт тылгытын илдьэ сылдьаргытыттан, бэйэҕит түөлбэҕит тылын илдьэ сылдьаргытыттан наһаа үөрдүм диэн оҕолорбун дэби хайҕаан үчүгэй баай тыллары этэн барбыта. Оннук эбит дии. Оттон биһиэхэ былаана били наһаа туох биир хордонноох эрэ диэн бөһүөлэк чэ Өймөкөөн уонна кырдьаҕас Өймөкөөн адьас сахалыы бөһүөлэктэр. Отто Томторго буоллаҕына араас омук барыта олохсуйан хаан булкуһута элбэх бөһүөлэгэ төрүт этэ да барыллыбат итинник. Инньэ гынан ол тыл өттүнэн эмиэ уһуннук соҕус ол гынан баран сахалыы хаҥарыах баҕа сүрдээх. Син дьоннор дьон биһиэхэ кинигэ тиийбэт. Хайдах эрэ кинигэ атыыта антах киһи барыта кэлбэт буоллааччы. Аны үксэ билигин тыаҕа туох да кистэлэ суох оҕонньор эмээхин хаалбыт дойдута. Онно библиотекалар кыһалла сатыыллар, үлэ бөҕөтүн ыыта сатыыллар. Кинигэ тиийбэт, ситимин Өлүөхүмэҕэ ыйыттахпына оннооҕор бу Өлүөхүмэккэ ардыгар олох кинигэ суох, кинигэ кэлбэт диэн олороллор этэ. Тугу санаабыта олох кэнникигэ уурбакка, долбуурга уурбакка, олох билигин ылсыахха наада эн сэниэлээх, күүстээх, өйдөөх, барыны бары кыайар, Тем более билигин олох компьютер технология үйэтигэр киһиэхэ көмө наһаа элбэх дии. Интернеккэ үрэҕэлээбэтэххинэ эн тугу баҕарар булан ылыаххын сөп. Архивка тиийэн, особенно бу киэҥ сиргэ олорор дьоннор архивка тиийэн хасыһан туох баар эн наадыйар материалларгын бүтүннүү булан ылыаххын сөп. Мин хаһан эрэ кэпсиэ биэриигэ эбээн дьонун көрдөрөн турабын. Онно норуот суруйааччыта Андрей Кривошапкин уонна Айан Тур диэн фирмалаах Семен Баишев сүрүн ыалдьыттар буолбуттара. Элбэх сыл ааста, фирма кыайан атаҕар турбата быһыылаах. Ол дойдубутугар сэниэлээх дьон хамсаныыларын өйүүр сөптөөх сокуоннар ылыллан үлэлээн испэттэрин көрдөрөр дуу тугуй? Ол саҕана Япония телевидениетин үлэһиттэрэ Саха сирин туһунан хайдахтаах угуйугу устан дойдуларгар тиийэн көрдөрдүлэр этэй? 真っ白寒いよこんな寒いのここえ外の気温が今、おマイナス57度です驚異のマイナス57度もはや表現する言葉もない寒さやばいわこれ長時間外いたら死んじゃうぜオイミャコンの大地は塩をつけていただくさてそのお味はにまずはこれ来たすげえすげえなこれ見事ご一家 Өймөкөөн планета дьоно барыта талаһар туризм дойдута буолар кэскилэ хаһан эмит олоххо көстүө диэн эрэниэххэ. Тымныы биир чыпчаала буолара, абылаҥнаах айылҕата, баҕар тыһыынчаннан дьон дьылҕаларын таҥнары кыраабыт тыйыс номоҕо, киһи уҥуоҕун буккуйа тутуллубут айанын суола даҕаны уонна олохтоохтор бэйэлэрин дойдуларын историятын Мария Боярова курдук үтүөкэн интеллигент дьоннорун көмөтүнэн ис-иһиттэн билэллэрэ уонна харыстыыллара Өймөкөөҥҥө тардыһыы күүһүн күөртүү туруохтара дии саныыбын. Мария Поликарповна бэйэтэ поэзиянан бүтүннүү сыдьаайа сылдьар киһи. Сураҕа сулустар буоланнар, дууһалар халлааҥҥа көтөллөр, үөһэттэн мичийэ тырымныы эҕэрдэ тиэрдэллэр үһүлэр. Оттон эн сулуһуҥ ханнаный? Биллэрий дии бааргын миэхэҕэ, далбаатыам үөрбүппүн биллэрэ олордубут хатыҥыҥ аттыттан. Чаҕылый, ыраахтан чаҕылый, тоҥ халлаан үрдүттэн да буоллун, харыстыы, арчылыы сылдьаргын туох эрэ бэлиэннэн. эн тиэрдиий. Бэйэҥ хас оҕолооххунуй? Икки оҕолоохпут. Ээ, ким туох буоллулар оҕолоруҥ? Атын кыыһым ити медицинскэй наука доктора. Мединститукка үлэлиир. Уолум былаана кандидат биологических, биология наукатын кандидата, эмиэ научный үлэһит. Ол кини краевед, кини дьэ элбэх кинигэлээх, кини кинигэтэ наһаа элбэх. Олохтоох өттүнэн барбыттар эбит ити улахан билии-көрүү, билим диэххэ чэ. Сиэним быраас. Тетинник биир сиэним, улахан сиэним өттө атыттар үөрэнэ сылдьаллар. Кэргэниҥ ким туох этэй? Кэргэним Спиридон Васильевич диэн бииргэ үлэлээбиппит, оскуола бииргэ үөрэммиппит, бииргэ үлэлээбиппит, оскуола директорын үлэлээбитэ, оттон нэһилиэк дьаһалта баһылыгынан үлэлээбитэ. Наһаа идеялаах игин, наһаа элбэх инники көрүүлээх киһи ол гынан баран 55 сааһыгар сүрэҕэ тохтоон өлбүтэ. Ол киниэхэ бүтүн кинигэн анаабыккын эбиттибэт да умайар кутаа курдук диэн доҕоругар. Мария Поликарповна бастакы үөрэнээччилэрэ кинини Камаки Хурихара курдук диэн хара бастакыттан таптыы көрбүттэрин суруйаллар. Бука Москва Любовь моя киинэ нарын героинятыгар кинини тас көрүҥүнэн эрэ маарыннаппатах буолуохтаахтар. Японка балерина ис туруга кэрэтин оҕо сүрэҕинэн учууталларыгар көрбүт, таайбыт буолуохтаахтар. Репрессияламмыт суруйааччылар тустарынан аһаҕас уруоктарга оҕолор уонна учууталлар харахтарын уутун кистиир кыаҕа суох ытамньыйбыт түгэннэригэр мин поэт уонна суруйааччы тылын суолтатын ситэри өйдөөбүтүм, бу тыл уус-уран айымньы нөҥүө киһи кутун-сүрүн ыраастыыр күүстээҕэр итэҕэйбитим, диир Мария Боярова Чуурукта. Оттон мин бу биэриини бэлэмҥэ сылдьан өссө күүскэ таптаабыт Варлам Шаламовым биир хоһоонун тылбаастаан көрдүм. Поэзия тулуйбут дьон киэнэ, уолаттар буолбатах, эр дьоннор киэннэрэ. Баастара дьарҕара оспуттар, саастарын мыччыста аахпыттар, сүүс олох аһыытын амсайбыттар, уолаттар буолбатах, эр дьоннор киэннэрэ. Бу олох түгэҕэр тирэҕи булбуттар, былыттан үрдүгү анааран турбуттар, хайалаах чапчааллар хаардарын билбиттэр, уу аннын иһирэх дириҥэр тиийбиттэр. Поэзия ааһа буспут аһыы отон уонна чанчыкка үрүҥ уот төлөн.